Shalom madita kadongan hatani debata nama makuling hita di bagasan sadarion ima natar surat di Jakubus sada ayat 10 di dok songonon unang madok manang ise jupa tarujun ibana na tarujud doahu sia debata aidang masa di debata pangujunan tuha jahaton dang diujuni ibana manang ise ido sahatna dia mua kadungan toropdo sia kita na mangadopi akaragam ni pangujunan sipata pangujunan ni didok rohata narudo sia debata alai dia mua kadungan dang sude pangujunan naru sia debata alai adong do na niulahon ni colme sadiri ala ni parangena ala ni pabainanna ala ni hauranganna di julu ni debata molo sosodo jala ape tu kita pangujunan ganupari ulu marsak jala bora pakilalan dinguluon boido gabilomo sita maniup haporsiaon naung adokia dihita songon jolma nasomal hita tikiro pangujunani disi sai adong do godaan na mangela kita gabi manibil sian akadalan nasitong nasa halak na tarujun dilala rohana do amang tahe pai nguluon borak naiha pesi taunonon sai malubuk do taroktok maul tarpodum saya terpikir do toroha dalan asa neang pakilalan unang ma didodoni parkiloni hita dia mua kadungan hatan di debata di sada Korintus 10 ayat 10 tolu holan pangujunan na patut dicolma do naung mangunai tuhamu hapusa do ibana dang luasonna hamu tarujun lubi sian gugumuna ibana do parohon pangujunani laos ibana do nama bain hapatean na asa tartau kamu omma tatiup jala tangguluhon moloro pangujuna tuhita sai tabahem ma debata habis suho dihita asa taratusi hita dia do sakap ni debata disi unang ma ulu hita gali gabi molo tado pisi taononi tagunado kita marlopitu martangi yang mangidu kugutu debata doho tabisuhona asa diurupi hita asa haruar kita sian hati toni onma sitiron sian hata ni debata songon nanidot ni si Paulus turia Filipi odo tahe huhalupa hona dipudiki weahia kanejolu dopak pandang si tujoni pupus dopak upaha monangan nasai pajoni debatar siang gijang di bagasan Kristus Yesus Filipi 3 ayat 4 sai tuhata mamadongan kita saluna amen.